Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal parey labitid. Dan beach soccer, nou vwar match ki'n zwe ozordi. I annan lekip Marine Maintenance ki'n bat MLUH par 4 gol lo 3. E dan lot rankont ki'n zwe, i annan Equator ki'n fer viktwar 6-3 kont lekip Au Cap. Antretan, depi yer, i annan Beach Boys ek Sorry ki ti zwe zot dernyen match lig, kot Sorry ti per son setyenm viktwar par 8 gol lo 5. Swivan sa rezilta, zot fini setyenm lo klasman devan Beach Boys. Dan sa match, ti pran Beach Boys zis 1 minit pour ouver skor atraver Michael Jumai, me zis 55 segonn pli tar, Sorry ti egalize atraver lese kaptenn Mike Jingle, la skor ti'n ariv egal 1 lo 1. Match ti ankor ase balanse dan sa premye tyer, e letan ki lekip Sorry i perdi konsantrasyon defansivman, Shane Songwa ti profit byen lokazyon pour donn lavantaz 2-1 Beach Boys, 3 minit avan lafen premye tyer. Me apenn 12 segonn dezyenm tyer, Sorry an Roz ti egalize pour fer skor vin 2-2 lo gol Ricky Bijou. Beach Boys an ble pa ti tro anform yer, me zot ti reisi repran lavans apre 8 minit, letan Médéric Jean-Baptiste i skor. Son lekip ti devan 3 gol lo 2. Me sa lekip Sorry avek bann zenn zwer ti reste antete, mwens ki 1 minit pli tar, zot ti retourn sa match egal 3 lo 3. Anmezir ki sa dezyenm tyer ti pe al terminen, ti ankor annan letan pour Beach Boys skor en lot gol, sinyen Stephen Lajoie. Sa lekip an ble ti'n pran lavans 4-3. Sa en gol ti'n vin avek zis 1 minit 46 segonn reste. Fodre dir ki gol pa ti manke dan sa match, apenn 3 segonn deswit apre selebrasyon Boys, Sorry ti reponn avek en lese siperb lo center, ti en zoli gol Fadi Faure ki remet skor egal 4-4. Sa pa ti fer tonbe lebra Beach Boys ki ti persiste pour pran lavans 5-4 avek 36 segonn pour dezyenm tyer fini, letan ki Randy Albert i skor. Sa lekip an ble pa ti kapab tenir zot lavans pour lontan, parski ankor zis 3 segonn lo konmansman trwazyenm tyer, Ricky Bijou ti fer skor vin 5-5. Sorry ti'n pas en gir an plis dan sa trwazyenm tyer, kot dan 3 minit, Bijou ti konplet son hat-trick pour donn Sorry lavantaz 6-5, e 2 minit pli tar, Ricky Bijou ti unstoppable menm, akoz i fer skor vin 7-5 avek son katriyenm gol personnel dan sa rankont. Depi la, ti napa vir deryer pour Sorry. Apre 9yenm minit zwe dan trwazyenm tyer, kaptenn Mike Jingle ti skor son dezyenm gol personnel pour skor vin 8 lo 5, e avek sa lekar 3 gol, Sorry i konn son setyenm viktwar sa sezon, e zot fini setyenm apre zot 11yenm e dernyen match lig beach soccer, zot termin avek 18 pwen, ki fer zot fini par devan Boys, ki'n reste dan wityenm pozisyon lo 12 pwen apre 11 match. Sa viktwar, anyway, nou, sezon antye nou plan se pour rekrit zwer, reform nou tim parey oparavan, fer nou vin a lafors nou swete apre. Sa viktwar prezan ozordi, yes, konsolasyon pour sa perdi semenn pase kont Stone, be selman nou war li ki nou pe improve, nou pe ganny sa ki nou pe rode, through nou bann training, nou recruitment, nou war nou pe, pour next sezon nou pou war nou taler. Lo latab pozisyon, mannyer ou war pour sa sezon? En pe dezapwentman, be selman nou ti ekspekte ki nou pa pou al alaoter parey bann lezot gro tim parey One Stone, Real Maldives, Stormy. Me selman nou satisfe, nou pa, nou ase milye, nou pa dernyen, nou pa pe dezapwent nou bann fans, nou bann lekip. Touzour dan beach soccer, se demen ki nou pou konnen lekel ki pou fini sanpyon lig pour sezon 2021-2022 pandan dernyen lazournen konpetisyon. Atraver sa reportaz, nou analiz sans bann favori pour bann dernyen rankont desisiv demen. Dapre klasman lo latab lig, Real Maldives i premye avek 26 pwen, swivi par One Stone ki annan 25 pwen, ki fer se selman sa de lekip ki annan sans pour fini sanpyon. Vi ki Sunrise ek Stormy Taka, ki klase trwazyenm ek katriyenm respektivman, zot annan toulede 21 pwen e zot in fini zwe tou zot match. Demen, si Real Maldives i ganny son match kont Glacis dan letan normal, i pou otomatikman fini sanpyon. Me an ka ki i pa kapab ganny tou le trwa pwen, an dot mo, i swa perdi sa match ou bat Glacis dan extra time, la One Stone pou kapab fini sanpyon si li i kapab bat son oponan Vision dan letan normal. Toudmenm, pozisyon sa de lekip ki pou zwe kont Real Maldives ek One Stone pa pe tro donn lendikasyon ki pou annan sanzman lo latab lig apre sa bann dernyen match. Me parey nou konnen dan foutbol, tou keksoz i posib. Glacis ti lekip ki ti tir pwen lo One Stone par anmenn zot dan extra time dan zot dernyen rankont ki zot ti zwe ek Kanmarad. Sa i fer ki Real Maldives pa pou annan en latas ki fasil. Fodre osi mazinen ki Glacis pe fer son premye sezon dan Lig Beach Soccer apre ki Federasyon Foutbol in permet bann lekip Championship pou annan en lekip beach soccer. Tandis ki Vision, li ki pou oponan One Stone demen, i pe anmenn lapat latab avek selman 3 pwen. Nou reste touzour dan beach soccer, kot nou vwar bann match ki pou lo progranm demen, e tou sa i bann match ki annan potansyel pou desid direksyon ki tit lig pou ale, parey zot in fek tande dan sa reportaz. Dabor, apartir 3h30, kot Beach Soccer Arena Roche Caiman, Real Maldives pou rankontre Glacis, e 4h45, Vision pou zwe kont One Stone. Dan foutbol, pou kontinyen, ozordi dan match Premier League ki'n zwe lo Praslin, i annan Revengers ki'n fer viktwar par 2 gol lo 0 kont Santos. Antretan, lo Mahé, Stad Linite, i annan Foresters ki'n perdi 2 gol lo 1 kont lekip Pralinwa Light Stars. E demen, aksyon foutbol pou kontinyen lo laplenn La Digue, La Passe pou zwe kont Saint Louis. E 3h lo Stad Linite, demen, i annan Saint Michel ki pou zwe kont Côte d'Or. Demen, pou osi annan aksyon volleyball lo Palais des Sports, apartir 2h apremidi, pou annan match dezyenm divizyon pour bann zonm, Praslin Boys pou kont Asou Brothers, e 3h30, Brotherhood pou kont Outsiders. Apre, 5h apremidi, dan match zonm premye divizyon, Tony Yo pou fas kont Racing Club. Lo kote sa menm konpetisyon Land Marine pour bann fanm dezyenm divizyon, apartir 3h lo court B, La Digue pou zwe kont Saint Michel Sisters, e 4h30, Valley Volleyball Club pou zwe kont Saint Louis Bombers. Ebyen, se avek tenis ki nou termin nou bilten spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Reste zis pour mwan dir ou pas en tre bon wikenn. Mersi pour ki'n swiv.